36 ахуыргӕнӕджы Цӕгат Ирыстонӕй архайынц конкурс «Учитель будущего» ӕрдӕгфиналы. Конкурс цӕуы Грознайы, ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй конкурсмӕ ӕрвыстой 3573 курдиаты. Ӕрдӕгфиналы архайынц фӕсаууонмӕ къӕпхӕны хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уыдон. Кадджын уавӕры йӕ байгом кодтой чысыл раздӕр. Мадзалы архайынц Цӕцӕны республикӕйы профилон уагдӕтты разамонджытӕ. Бынаты кусы не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Куыд нын хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ райдыдтой конкурсы хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнын. Ахӕсдзысты ӕртӕ боны, арӕзт уыдзысты педагогический триатлоны хуызы. Хӕслӕвӕрдты хсӕн педагогтимӕ ныхас, методикон конструктор ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕрдӕгфиналы командӕтӕ хӕслӕвӕрдтӕй уӕлдай ӕххӕст кӕндзысты ахуырадон блок, фембӕлдтытӕ, лекцитӕ, дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сбӕрӕг уыдзысты, финалы чи архайдзӕн, уыдон. Мах ӕрцыдыстӕм Ирыстонӕй ацы дзӕбӕх фембӕлдмӕ. Ахуыргӕнӕг фидӕны цавӕр хъуамӕ уа, уый мах хъуамӕ мын ацы фембӕлды сбӕрӕг кӕнӕм. Хуыздӕр чи у ахуыргӕнджытӕй, уыцы ахуыргӕнӕгӕн йӕ куысты уагӕй хорздзинад цы и, уый хъуамӕ райсӕм ӕмӕ Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сбӕрӕг уыдзӕни, хуыздӕр ахуыргӕнӕг чи уыдзӕни фидӕны, уый. Бирӕ рӕстӕг нӕма рацыди, се ппӕты базонын нӕ къухы нӕма бафтыди, фӕлӕ бацархайдзыстӕм, цӕмӕй базонгӕ уӕм, базонӕм иннӕ ахуыргӕнджыты дӕр.